Dobrý den. Vítejte, dobrý, já jsem Luisa. Děkuji. Já jsem David. No, ano, tak ano. Přišla na vás rada. No, jak se těšíte? No, tak na jedné straně si to užívám, ale na druhé straně musím povedat, že už třeba mi tak nějak trošku trápí nervovou soustavu. Volám se Ružena Kováčová, mám 37 rokov, pocházím ze Slovenska, ale žijem v Česku. Já jsem prakticky nevidiaca, to začalo úplně od malička, keď jsem velmi neotvárala oči, velmi mi slzeli oči. To se mamke nezdalo, no a šla za doktorkou a ona vlastně zjistila, že nevidím. Mám se uklonit, alebo nie? Myslíte, já vás dovedu. Tady se můžete otočit a tady je mikrofon, jo? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Voláte se? Dobrý večer. Volám se Ružena Kováčová. A proč jste k nám přišli? Priviedla ma myšlienka skúsiť šťastie. Chcela by som byť profesionálnou speváčkou, alebo aspoň poloprofesionálnou. No a cestujem aj z Čáslavy do Prahy, každý týždeň cvičiť si hlas. Žijem sama, starám sa sama o seba. Aha. A k tomu spevu venujem veškerý môj voľný čas a je to môj veľký zmysel života. Čo je taký váš tajný sen? Byť spokojná v tom osobnom živote po boku muža, ktorý ma bude mať rád. A aby som mohla nejak pomáhať druhým, keby len slovkom potešiť alebo nejak tak, takže... Sen pomáhať druhým? Wow. Aspoň slovkom... Aspoň trošku. Tak sa asi pustíme do prvého kroku k splneniu snu. Chcem sa len spýtať, prosím vás, nebude vám vadiť, keby som si dala dolu okuliare? A to je, dáme si dolu okuliare, aby sme lepšie spievali, nie? Ďakujem. Poprosíme asistenta. Dobre, ďakujem. Hodne šťastí. Hodne šťastí, áno. Thank you.
Všichni stojí, Ruženko. Všichni stojí. Stojí všetci porodcovia. Máte obrovitánsky talent, máte neskutočnú dušu, máte také zamatové srdce, ktoré z nepochopiteľných príčin pre nás, ktorí sa rúhame každý deň, že nám nestačí, že nemáme dosť veľké autá, nemáme dosť veľké domy. Takú lekciu pokory ste nám teraz udelili, že sa hanbím. Krásne, nádherné. Ďakujem, že ste prišli. Já vám jenom chci říct, že se mi hrozně líbilo, jak jste to zaspívala. A neříkám to ze soucitu, a říkám to, protože jste to prostě výborně zaspívala. Takže děkuju. No. Si cením tady hlas od paní Dianky, že prostě mi pomohla velkými krokmi do finále a nesmírně si cením toho, že jsem tu s vámi a že díky Bohu za to, že je to tak a velké díky všetkým. Díky, Brale. Děkuji. Čo stratíš, tak ti to niekde inde niekto dá, ale tak silno, že... Zdravý človek má milión želaní, chorý človek iba jedno.